Sekarang ke arah Semondi dan Beren sampai Hanjang Kana. Assalamualaikum dunsanak, baliak lagi di Raun Sabalik YouTube channel. Baa kabanyo dunsanak, semoga sehat dan bahagia selalu ya. Di video saya kali ini, saya akan mengajak dunsanak mengikuti perjalanan saya ke sebuah lokasi yang sempat viral beberapa waktu lalu di Kota Padang, yaitu perjalanan ke sebuah kanal tua peninggalan Belanda yang memiliki air yang jernih dan berwarna biru alami, yang oleh warga sekitar disebut dengan Saringan. Disertai juga dengan pemandangan alam yang sangat indah memanjakan mata karena berada di tengah-tengah hutan, dan uniknya, kanal tua ini berada tinggi di atas perbukitan, dan kita harus trekking menjelajahi perbukitan dan semak belukar terlebih dahulu untuk sampai ke lokasi ini. Kanal atau jembatan air ini sebenarnya adalah saluran air PLTA yang dibangun oleh Belanda pada tahun 1930-an atau hampir 100 tahun yang lalu. Sekarang, kanal tua ini lebih banyak digunakan oleh masyarakat dan pengunjung untuk mandi-mandi dan menyejukkan diri di sepanjang kanal yang airnya sangat biru ini, dengan menggunakan pelampung dari ban mobil bekas. Seperti apakah serunya perjalanan saya kali ini? Mari langsung ikuti saja video saya berikut ini. Jadi nak harus sampai urang ka ujuang tu, yo. Ko tampek naiak. Untuak ngabek iko nyo. Nah, kan. Iya. Lewat situ, Bang. Lewat situ lah ni, ah. Tu lah ado kayu, cari kayu, Bang. Wah. Ni. Iko nyo, tadi tu. Ini lah rimbun. Ndak, tu masih di bawah, situ mah tadi sudah. Ya, kanan jadi. Jalannyo tatutuik dari rimbo tu. Boleh ado jalan, tapi lah dari tatutuik nah. Kau cari kayu situ. Pemandangan di sini. Itu masjid lah. Masjid tu rancak tu kan. Salah masjid tu. Bukit, masih di gunung-gunung. Perbukitan. Oh, ado mandi tu, nak? Iyo. Kan iyo ado tato mah. Di situ je lah, sana tu di ateh. Urang, banyak urang. Bunyi burung puyuh ado tu. Mbok, mbok. Puyuh. Nak awiang, enam lah. Cari kayu tu. Capek jalan, Sat. Hah? Ada yang kayak menggulung tadi. Paku mah. Paku yang ko masak-masak di ami tu. Itu yang tuo tu. Lumayan lah, untuak apo? Basamuik lah, bawang. Habis buang lah. Nah, oke. Iyo, ado perumahan di subarang tu, Bang. Perkebunan. Komplek, Bang. Komplek tu, rancak untuak ni. Hah? Kampung, kampung. Ini villa. Itu siapa villa? Perumahan. Isi dengan orang barat. Serius. Cak villa. Pajak ang siapa bahan di sini itu. Hah? Sama? Kau pandai maranang, pajak di sini. Itu di ma tu? Mana? Mana? Sebuah negeri yang tidak dikenali. Berada di bawah sana. Baru bawah. Baru di bawah. Tu inyo nan nampak. Urang tu selalu sampai tu ka situ. Engko lah. Engko. Aduh. Itu apa? Ayo, barani, ya. Ado suaro urang tu. Oh, lah tajun ni, sudah lamo. Bang tunggu di siko, Bang. Apo siko yo? Bang tunggu di situ yo. Tunggu situ, jan ikuik lah.